Kardom don marli atum, puthot pini lethot nanglitum aphan RB Mixes Video YouTube channel along kurvangthu lapen kardom chepajirlo, kardom. Don marli atum, pini Karbi lamlir ingkung 16 along nanglitum aphan neli ahin pen ajahak kenangsot alamthe ingvai-iksi than pachini pon-ikji aphan neli chesik chedang pon-iklo. Tangte pederdepin pen ilitum pini alamthe le charli pon-iklonang, lapen don marli atum, nanglitum la neli YouTube channel subscribe dun-ik rinti pen ning pathe dun-ik bomnon. Pini Karbi lamlir ingkung 16 along ilitum kechengsi charli pon-iklonang labangke apak kethe. Apak kethe puke sigun arong aphansi pudamlo. Adunthu alamthe labangke khoroi boroi. Khoroi boroi puke ningjoinu ahormu aphansi kipudam. Lapen laso adunthu alamthe labangke oloi poloi. Oloi poloi puke kaselet pen kachepongrai alamthe aphansi kipudam. Adunthu bini. Bini puke lek roi arnan kechor abang aphansi pudamlo. Ili Karbi lamthe pen bini pulote. Don marli atum, adunthu kenangsot alamthe labangke kasim. Kasim puke kasim thengparman pulote haladak alamthe ke parapdang abangke kasim ke cheng aphansi pudamlo. Ako ison dothulang kasim pulote vo aphan ta pudamdet Karbi alamlir pen ke. Adunthu alamthe lake don marli atum pavolur mate pavo kengbong. Laso alamthe ke kachingjok pu aphansi pudam-iklo. Don marli atum, adunthu kenangsot alamthe labangke uipong. Uipong puke aning kithi aphansi pudamlo. Laso adunthu alamthe labangke bup-e. Osomar atum hai bup-e di bup-e detji pu labai kachingkoi alamthe aphansi pudamlo. Adunthu alamthe chumphari. Chumphari puke kaphere aphansi pudam. Adunthu kenangsot alamthe labangke horang. Horang kave det ajoine pu ta pupo mati di, la horang puke jakong mate samphan aphansi pudamlo. Jakong kave, samphan kave pupu. Adunthu alamthe labangke kihir. Kihir puke kaningje aphansi pudam. Don marli atum, adunthu kenangsot alamthe labangke pharli. Pharli puke kipip, ke-e kesom pu alamthe aphansi pudam-iklo. Laso adunthu alamthe labangke phar-et mate aphar-et pu ta pupo mati di, lake chete aphansi pudam, chete aphan. Don marli atum, pini Karbi lamlir ingkung 16 along kechengsi charli pon-iklonang labangke thavi. Thavi-o pupo mati di, thavi-o ke ingdukvok mate ingduk-o pu aphansi pudamlo. Lasi kadokave seme pini Karbi lamlir ingkung 16 along nangkelangdun apot chorolo, lapen pini video ke pan ington pon-ikkoklonang don marli atum. Puthot ilitum Karbi lamlir ingkung 17 along le chetongthu-ik pen chethan chimung pon-iklonang. Si kadokave seme dome thakme, kardom.